Svi su dobro. Došao mali Mate u grad i naleti na svoju tetu Janu. Nije je stigao pošteno ni pozdraviti, a ona se obrati njemu. O, Mate, lipi moj Mate, kako si ti meni? A dobro si, da, dobro si. A kako je doma? Kako je tvoja mat, Reza? A da, dobro je. A kako ti je ćaća Toma? A kaj ćeš, jadni, dobro. A kako ti je sestra Marica? A još je mlada, da, dobro. Kaže, a kako moja kuma Zora? A kaj ćeš, baba ki baba? A po starački? Da, dobro. A Mate moj, lipi moj Mate, vidim dobro si ti meni, dobro. A kaj ćeš? Joj, ni mi lazno stat, na plac se žurim. Baš smo se lipo izdivanili. Dobro, pozdravi mi doma. Aj Bog. Mate stoji i gleda za njom, a onda najzad i on otvori usta i promrmlja. Brslača Božja, sad kad smo svi dobro, lako se doma vrnemo.